Inera kotoma asuban nu etolosio bian aduketa nu esomero kanu airop aboliak lu apotu obwoikisi esomero kotoma aboliasio kaŋun. Rukia Kabatesi nesi erai aprinsipal na Wera Technical ido abala ŋesi ebe erai lo eipone ediope lo aitopol atalantan kane ejaasi esisiak. We have been attending very many championships. Every end of the championship, when we win, I have to energize the people who participated in that championship by giving them a party. And in most cases, when you look at them, you'll find different colors of the t-shirts. Like that one of this last year, it was white with a V shape. That one we are celebrating woodball boys and football girls. The host was Kumi Technical School in Kumi District. So this year we happened to go to Akac Technical School for championship, which they have very many events that we compete for. That is football, both boys and girls, volleyball, both boys and girls, handball, both boys and girls, netball, both boys and girls, woodball, boys and girls, athletics for still boys, and different events, field events. We participated in all, including the mind games. Esisiak kesi apol aiyalama noi kotoma otaun kec kanu esomero ainakin kesi asioman na atitai kosodete aisumun ebe epote kesi ainyikokin aswam agogoŋ kotoma aboliasio ka asioman da. It's a challenge for us to defend that title, woodball champions. So I would urge you not to relax. It's 2023. We are waiting for 2020 more. Only championship. I'm seeing trophies in front of us. We're having different types of trophies, and yeah, it's a joy. When we were jubilating from there, I saw a brother nearly shed tears. I felt it. I was like, next time better. So please, when it comes to sports, let's join our hands together. Let's work as a team. Let's train hard. At least for the few we are having this time around, I'm wishing for maybe next time we have something greater than that. Edirector lo atukot naka woodball ko Uganda nesi abu iniŋ aboliak kobala ebe. Tips. Thank you for those who used the tips to win. We shall continue being together. We have started the journey, and I'm telling you, I will be in this journey until death do us part. Head teacher, your students are very smart. Kanuka TV East, Solomon Eramu, Kamuria District.